Hadirin Bapak Ibu, sapatoranom sè padâ molja tor padâ pardighân. Dhân kaulâ èpakon sè molja Bapak Tsunami nèmang kaangghuy ana' Tsunami jhughân Haryoso ponapa polè ana' Ades. Kong-langkong dâ' sadhâjâ keluarga bhisan ngèrèng èyator nongghâ, pihak famili dâri sè molja Bapak Tsunami ngèrèng èyator nongghâ laonan. Ongghâna dâri lao', lao' bisa. Tèmor, ongghâ, toronna ka tèmor polè. Nyonèdi kaulâ. Ennè' bulâ sè ghântheng, jhughân dâ' kadhika Tsunami. Sanontonna dhika ètong-rontongna eppa' emma' anèko aserro senneng. Èsaksè'è para la-bâlâna, ana' bulâ sè kajhunjhung. Ana' bulâ Ades Raddhinna Tsunami Raddhin Haryoso ghântheng. Sanonto dhika ètong-rontongna, eppa' emma' ngarjhâi dhika. Ana' bulâ Haryoso ghântheng. Malatè sempal saranca'na. Kalongngaghi ka lè'èrra Tsunami, andi' lakèna patoro' oca'. Ollè terrang saherana, sahera ana' bulâ. Anèko ma' Ibu Ida, anèko ampon ngèrèm Bu Ida. Anèko Bu Arsiati, nèko ongghâ. Ana' bulâ Tsunami Haryoso ghântengnga. Sanonto dhika apangantan, èsaksè'è para la-bâlâ. Kaètorè dhungan Ka' Budi. Panjhennengngan èyatorna ongghâ. Nèka ana' Tsunami Haryoso, sanonto ma' pon ajhâr-jhâjhâr ana' bulâ. Kaator dhungan Ka' Budi, soro ongghâ Ka' Budi. Anèko Bu Suryati. Suryati. Ana' bulâ sè kajhunjhung. Bu Asriyati nèko marè ngèrèm Sulaini, marè ngèrèm ana'. Apangantan tika èjhejjhâr ana' Sunami, ana' Aryoso. Nèko Bu Dian sè dhâri Tambeng, nyombhâng obâng 500. Bu Wida, Bu Arsiati marè ngèrèm. Bu Rokaya tantona pon padâ bâdâ, Bu Eni. Kodhungan niyatta ana' bulâ Sunami Raddhinna. Bu Anita pon padâ ngèrèm, anèko Bu Sipul padâ kompak, Bu Marlene. Sossa bâlâna tantona senneng, sanonto pon tekka ongghuna. Rowa Bu Marpelo marè ngèrèm, pon marè ngèrèm-ngèrèm. Nèko Bu Sofi marè akarja, sanonto pon padâ ongghâ nang Ades, pon padâ ngèrèm-ngèrèm. Mon anèko dhungan Bu Agus sè dâteng awak dhâri Sumberanyar. Anèko pon padâ kompak, Bu Agus dhâri Estona. Nèko Bu Nika nyombhâng kabhunga'an. Bu Teki Siti Aca. Ibu Agus la ampon ngèrèm, anèko ta' endâ' toro'. Bu Agus dhâri Sumberanyar, anèko pon padâ kompak. Bu Teki Siti Ajar padâ ngèrèm, Bu Agus pon padâ ngèrèm-ngèrèm. Dhâri Sumberanyar padâ kompak, sakalangkong paparèngan, paparèngan Bu Nurul. Anèko dhungan Bu Sa'diyah, Bu Nurul marè akarja, Bu Tenggi Siti Hajar anèko 1 juta. Pa' Tenggi Karsono è kemma tadâ' ngèrèm. Ghi-naghi. Rowa bâdâ dhungan Bu Sa'diyah, napa polè Bu Tenggi Siti Hajar. Rowa Bu Nurul sè marè akarja, Bu Sa'diyah, pon padâ ngèrèm Bu Sa'diyah. Ajoget, Ma'. bân bulâ. Anèko noro' bhungana, Bu, satèya pon padâ ngèrèng-ngèrèng. Bu Tèngghi Siti Hajar, anèka nyombang sajuta, Pak Sunami. Ongghuwân. Sènga' maènga' dâ' Pak Sunami, kodhu kaènga'è dâpa' ka bâktona. Kodhu mabâli Pak Sunami. Pak Sunami mangkèn akarajâ, kellar nangka sinar mutiara soghi. Pak Sunami na' pon kellar akarajâ, ga'-tangghâ' nama sinar mutiara. Matara adâ' tarètan soghi, soghi. Maddhâ along-polong dhika bân bulâ. Mandhâr judhuwâ. Kaènga'è dhika sè atarètan molaè sabbhân. Maddhâ anèka Pak Sunami pojhi sareng Bu Sunami. Ter-ontonga, ter-ontonga. Jhughân ana' Indah. Ana' Adas sareng Sunami. Ana' Aryoso anèko pon padâ èjhâr-jhâjhâr. Pak Airan anèka nyombang 10 juta. Pak Sunami. Mula ngabâssaghi, ngabâs dhika bilâ pon ajhâjhâna. Nyombang 10 juta anèka jhâ' bânnya'na, Bu Arif. Nèka pon dâteng, ampon dâteng, dâteng. Tanto bhungana rèng seppona dhika. La-bhâlâna nèko pon padâ ngèrèm. Anèka du'a nèya bâdâ è budi, kadhâr emmassa. Anapa dhika ma' ta' nyandur nèya? Sè tadâ' padâ. Anèka dhika èdhântè. Sanonto dhika pon èdhântè. Ghina pon èdhântè ana' nèya. Tila Indah Mama Airen, ayana Nèko, Bu Sa'diyah, tantona 500. Mamana Arif, jhughân Bu Imron. Aya airèn rowa pona padâ bâdâ. Nyombhâng 10 juta. Kaatora dâ' Pak Muhammad Alim, Pak Watus Ka' Muhammad. Ayana airèn, Ka', nyombhâng 10 juta. Rowa Bu Sa'diyah, sombhânganna 500. Anèka Bu Agus dâri Sumberanyar Sugi. Sakalangkong Bu Agus paparèngan dâri Sumberanyar padâ kompak, pon padâ kompak. Anèko dâri èstona Bu Agus. Sakalangkong Bu Agus, ayana Ades, Mama Ades. Ibu Agus ta' endâ' toron ka rowa Pak Tsunami, mènangka bhisan dâri panjhennengngan. Ibu Tsunami, ya Tsunami nga' Lesti bilâ dhândhân. Adhu, ma' sakèng terro nyombhângnga kabhunga'an, la-bhâlâna pon padâ bâdâ. La-bhâlâna pon padâ bâdâ, rèng ghângghâng. Ma' sakèng dâri terrona nyombhâng kabhunga'an, Ibu Imron, Ibu nèka ta' katèngghâlan. Ta' katèngghâlan, Ibu Hajah Sabili pon ongghâ jhughân. Dâri bhungana dâri èstona Ibu Hajah Sabili. Ta' katèngghâlan Ibu Tèngghi Hajar, Bu Tèngghi Siti Hajar, ghântonganna atè bulâ-bulâ. Bânnya' ongghu dhika la-bhâlâna ana' Tsunami, ana' Haryono ta' katèngghâlan sè ghântheng. Haryoso, Bu. Rokot sèla. Ana' Haryoso dhika pèngaro ongghuna. Tsunami kong-langkong dhika. Terro dhâddhi kalowarga sè sakinah mawaddah warahmah. Sapa orèng sè ta' bhunga'a, bilâ ngabâs dhika ajhâr jhâjhâr ghântheng raddhin. Bapaknya ta' kadhika, sakalangkong ma' pangèstona. Bapaknya ajhâk. Sanonto dhika ètèmbhâng na' Tsunami. Napa polè ana' arèya so ghi-naghi. Sè èkanèyat molaè bilâna. Sanonto pon tekka ongghu ana' bulâ. Ana' bulâ Tsunami Raddhin. Anèko Pa' Madrus ajakèt biru. Lep-lebbhân padâ ngèrèm, pon padâ ngèrèm. Ka' Ètara, Ka' Budiyanto, dhika soro kaadâ', kaadâ' soro kaadâ', Ka' Budiyanto. Bapa' Adros Ella, anèka pon marè ngèrèm, pon marè ngèrèm ana' bulâ. Saèngghâ niyat lambâ' mola ana' bulâ. Bilâ ajhâr-jhâjhârna adhika kantha ghânèka. Sè sabâlâna tantona senneng, ghi-naghi tantona senneng-senneng. Bâ'na ma' kaadâ', nè. Kènè' ko' na' bapa'na dhika. Tè' lo, kènè' ko' ngèrèma napè majârâ? Bâ majârâ, hah? Dina. Cè' bâjârâ, ma' tarèma. Polana majârâ akhèrè ka engko'. Sè èkanèyat pon padâ tekka ghi-naghi, sè èkanèyat pon padâ tekka ana' bulâ. Pa' Tsunami lè' nèka majârâ. Napè 100 bâgi ka kaulâ, bâgi ka kaulâ. Terro bâdâ ana' cucu pas tsunami, ma' cucu pas bulâ. Tsunami Raddhin. Adhâs. Adhâs Raddhin. Pak Muhammad pon marè ngèrèm, pon marè ngèrèm soghi. Sasabâlâ asro bhunga, sè sabâlâna pon padâ nyombhâng kabhunga'an ana' bulâ Tsunami Raddhin. Sè apangantan ana' Tsunami, napè polè bân sè lakè'na? Bapa'na dhika nèko ta' endâ' toron, ana' Tsunami. Pak Tsunami ghânèka arassa kasèpon. Bu Tsunami tantona rowa padâ bâdâ. Bânnya' ongguna la-bâlâna, para sanonto', para padâ ngèrèng. Pak Tsunami towana romana soghi, rowa Pak Basit sombhângan sè bulâna. Bu Tsunami. Napa polè karo Ibu Tsunami aberri' obâ? Rowa Pak Majrus marè ngèrèng. Bânnya' ongghu la-bâlâna. Mon sanontona Tsunami pon padâ ngèrèm. Noro' bhunga, noro' Minta tèmang dhika pon ètèmangana. Sanonto dhika akalambhi pèssè ghina. Rèng lakè binè maddhâ padâ paèman. Sabâb sanonto dhika pon andi' lakè ghina. Bilâ malem maddhâ ajhânjhi sampè' matèna. Bilâ budina Budiyanto ana' bulâ. Mola bhungana sè dâ' kadhikana, ana' Tsunami mandhâr judhuwâna. Ka' Budiyanto sareng Ka' Eda, anapa dhika ma' malèbât? Perbeda'anna dhika kacellebân ana' Tsunami, sanonto dhika pon ètèmangana. Bulâ mojhina sè dâ' kadhika, dhâr judhuwâ ana' bulâ ana' pangantana, ana' Tsunami mandhâr ontongnga. Niyatta ma' ampon atèka, Pak Tsunami, nyalameddhi pottra sè duwâ', ana' sèttonga pon dhâddhi dhâduwâ'. Mara, Bud. Budi, kemma Budi? Terro bâdâ judhu pastè ratengenta. Tila Mas Fernandi rowa Mbak Rukmiatul Sugi. Bosor kaadâ' dhika, na' jân bulâ bâdâ dinto. Ca'na dhika posang bulâ ka budi, molaè ghellâ' bân abâ' dhika posang bulâ ka budi, Yanto. Bilâ budina anèko ta' endâ' kaadâ' budi. Mon anèko na' Mamat Alèm nèko ongghâ, pèssèna ma' pon èsolor. Ana' bulâ Tsunami Raddhin Ades. Sanontona dhika ètèmang bulâna, eppa' emma' asrosona. Ghânèka pèssèna pon bâdâ è tanangnga, èberri' para la-bhâlâ andi' lakè pacè'èmanna. Sè èkanèyat ma' ampon ètèbâ Raddhin Ghântheng. Sè èkanèyat lambâ' mola, èkarèkom dhika bilân mola. Bilân mola ana' bulâ. Mènta sotèng ana', mènta sotèng dhika ponè sotèng. Pak Muhammad Alim marè ngèrèm, rowa Bu Sa'diyah padâ bâdâ. Ana' Tsunami. Rowa Mas Usairi pon marè ngèrèm, ana' Aryoso. Tarètan Isli dâri Gelmani. Pak Muhammad Alim rowa padâ bâdâ. Grup Marcuit Segoro Banyu. Tarètan Mislina nèko pon ngèrèm dâri èstona dâ' ka dhikana. Èkanèyat kajhât, èsoting è Piramas Andi. mojhina, sè dâ' kadhikana. Ana' pangantan mandhâr judhuwânna. Rowa mama simpulna, pasti padâ bâdâ. Bu Saktia wasit rowa marè ngèrèm, Pak Tsunami, Bu Tsunami. Mandhâr dhâjâ'â. Andi' niyat, Pak Tsunami wa' pon terkajat. Nèko wasit padâ ngèrèm dâri èstona. Rowa Mama Opik, Mama Naila, Naila. Pangessana ra marè sè tunggu. Pokok mon pangessa marè, ambu. Pangessana nèko ghi' ta' marè, pa'na aberri'â saponapa. 100 napè 50 nèko padâ essa. Hah? Bu Tsunami ngèrèng ka adâ', ka adâ'. Ka adâ' ngèrèng ka adâ', Bu Tsunami. Sè kalongaghi bâgi Sulaini. Iyâ, rè ma' pèssè malolo, rè. Saponapa pangessana? Marèna ambuwâ, kor pangessana, kor pamarè. Si ta' osa, kor la marè dhibi', pon. 50 nèka pon ètarèma. 50 ko ma' 5.000. Ai, 5.000 ongghu ka Sulaini. Saongghuna jhâ' ghellâ'. Dhika niyadhâ, eppa' emma' anèko ta' andi' otang jhânjhi. Bâbâ bâri' iyâ. Bâbâ akopa'. Pak Tsunami. Bâbâ polè, Pak Tsunami. Pak Tsunami, ta' tabuin. Ru-ghâru. Madâ iyâ, wi, kancana dhibi' rè, wi. Sè pèssèna, wi. Monggo, monggo. Goyang terus, jhâ' kita bincang kawin. Pangessana 50-an. Anu kodhunganna Pak Tsunami, Bu Tsunami, kaghâbâyâ di-budina, di-budina. Pak Tsunami pon arassa. Dhungan dhika èberri' 50, na' jân bulâ èberri' saghâmi', du saghâmi'. Kadhika ma' odi' nginep, sanonto pon padâ nèser. Yo. Ser-kesseran obi manis, jâng-lajângan dâunna nèngkal. Kar-pakaran atè nangès ghi-naghi, Tako' ta' tekkanè mandhika. Ka' Sanawi rèng sè ghântheng, kaghâbâyâ dhi-budhina. Mas Fernandi, dhila Mas Fernandi, Mbak Rukmiyatun, kaghâbâyâ dhi-budhina. Sèr-kèsèran obi manis, jhâng-lajhângan dâun nangka, dâun nangka. Kèr-pèkkèran atè nangès, jhâng-bhâjhângan sanggutika. Pak Muhammad Alim bâreng Mas Fernandi, anèko padâ pasrana, Bu Sadia. Mon anèko Pak Muhammad Alim, noro' bhungana arè samangko. Bâgi mon bâgi, ya. Cokop. Ècokobhâghi acara pangesahan niat ana' Tsunami jhughân ana' Haryoso jhughân ana' Ades. Sanonto dhika pon sah niattè pon ta' andi' otang oca', pon ta' andi' otang jhânjhi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin ya Allah Ghustè Pangèran. Nyo'ona tolong ana' Haryoso jhughân ana' Tsunami, pajhudhuwâghi ya Allah, dâri dhunnya kantos akhèrat. Malar moghâ dhika dhâr nambâ'âna rejhekkè dâ' ka rèng seppo sè duwâ', dhâr nambâ'âna amal ibâdâna dâ' ka rèng seppo sè duwâ'. Malar moghâ dhâr jhâuwâghina dâri ghudhâ'ân sètan jin sè bâdâ è dhunnya sè aghudhâ dhika. Rampa' naong bâringin korong, samoghâ dhika sè kaduwâ dhâr sampè' atengket. Roman anèko ghun coma paccowan dâri bulâ, anglèbâdhi dâri kajhuwân. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin, amin, ya rabbal alamin. Akhir kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.